Aradok agom dokkon, sék ayang pala séddíko silo Sondro kai mépo kangkon. Appídé ngom mépakgel, mane manam korong lum pamang awon. Pamang. Ready. Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo dung Gogamukh, Mingmang, Rupohimukh, Mising dolu so, odokké lamkolo kangkanané pahar lenna dung, odokké sogé waterfall sin dung, appíng gíla kala dung, odokké sé kangkané jegé sokké silo interview ko ikpamna idung, lodusém Gogamukh gémílo ríksutulai dudak, ngoluk appíngké mabomsunam singer, talented musician, ngoluk Chandra Kumar Patgui kai ké lédulo. So, Chandra kai, nom bí Mising channel sopé kumríksudung. Thank you. So, Chandra kai, dek doying mét kíye, nitongko tatpolopé, ajok interview sém jomidopé. Nok Silamal Tura dung. Séké mébomopé so, ajoné ayang ko magodo. Ayang pégodé muksubé, kabé jinom kanggodo. Silamal tura dung silo, silamal tura dung silo, silamal tura dung silo, silamal tura dung silo. Atér ngo atér. Dekko jonopriyo gan modak lédulo silo, Chandra kai bí silo sé sthan sém padung. Odokké ngok besi médam agom dé je Chandra kai bí dekko mépola dungko. So tatpodana tadung je Chandra kai ké méponam juntu air. So aradok agom dokkon, sék ayang pala séddíko silo Chandra kai bí mépo kangkon. Ngo sage okol mépod okol duji édém ngo sage magap dupé. Ba bík jega dém kindu na. Nom yamné amadak agoi pang ríksuna, jehetu. Odo bulu ajoko jeneke ngo interview ipé na nom bím éddíko luka kintu na, upagon lennima, koilima. Ajoko college no yogla dulu nompé irungai. Kintu supak, arík lo nitom monam ko pahar lo, Rupali bai ko, ai mépo mépola Gomukh do, Rupali bai ko lédulo, nitom monam ko kaparak, so odok doi dém. Yamné larak pisot besi mépo angkane ne ekkon. Yamné larak lédi do to mépopé lagib tar mane. No, médír mílo ako kumdé nokké solipama. Okol ngok légang ma, ngok gutei family dok légang ngo mépol dup lagi. Aru mémílo tun turnam sé, mépo légang turdung jetiya, aru ngok ayon nang ko patak. Aru ké dém appíngké ashirbad kokki, ao ko pak supatung. Gotike ngo médír panam okkai dong supak. So, méponé air salo aru bonda. So, Chandra kai, je nok juntu musical journey dém. Je ngom dek singer sin lurak je Chandra kai ké dé, bík juntu kosto la, supak juntu sthan parong. Mane kono DY 365 lo sin nom bím TV lo kaparong noluk. Arík sing inam okolo noluk Rupali bai bula no nitom moman nam. Odokké supak juntu ngok dek singer sin ngom ludang na je bulum interview lo taiyem no best singer sé ekonomi Chandra kai bí. Odokké bulu sin ludak je Chandra kai ké journey dé ajo angudak. Supak juntu ngolu kapala ba no music age gera dong. So juntu super sthan so para pa nok juntu tyag. Tyag dok dong ajo ko kinne dong je nok urapé hin gíkango. Oro sin luto ai nok, nom bím okai porai put tam tagai no okai kam na. So dok doying ké ajo lukute ga je nok porinam doying kri dokam. Jetia no college poridak dokké super lopé juntu Gogamukh sopé age gera dongko, music age. Odok aradok doying lukute. Ghat protighat mane. Ajok ngo khulil lupa na, lupa mula. Babu tu doctor pimol gidak. Ajok ngo porikolo, ludak ai ngo doctor porikolo ajok aigam dagai, mane ngo memory sé aigam dung apa. Ajok kompé porikela lomna, mane menggap jo dana. Matric dém ngo 13 bosor boyos dopak bipanam bikang. Mane 13 bosor boyos do bang. Mane 13 bosor do actually, 15 bosor do, ain mote aru. Kintu ngom 13 bosor do bang, 17 bosor kal likta hobo. Acha, 8 bar latto na. 8 bar latto. Ajoko ngo kom okai boyos pé mane bitot, ekdom mane aiyopé mature to manémpé ngo mésudung na. So, ngo pass to. Aiyé pass to. Odokké science lo porai to. Odokké ba ajjo load besi kang. Kapéné, ngo édémpé ngo matric dém 13 bosor dong bipé, ngo pass dakgom na, ngo aiyé concept dé ngokké clear mangana. Doctor pé kapidon ba engineer pé kapidon, édémpé ngokké clear mangai mane. Édémpidém ngo ajjo besi buja dém besi kanémpé ngo mésukang, odokké ngo distract kang mane. Ngo odok agé okai kitab pori mapé. Text agé ngoluk okai course dok kitab pori mapé ngo lésu lésu uponas, kobita, édém bulum karon odok ngo moja padungai. Édé karon okai sé ngo load ngo besi mane bujila mapé na, ngo aiyopé kinbun na gímatu ephale. Ako babu bolo ekdom science lo poripé lagiyépé, doctor ipé lagiyépé. Isi mane heri heri tamane. Édém lédí lédí ngokké okai dé mane bele robol robol gídubo na, mane result aima aima gídubo na mane. Acha, porinam dé aropé aima bidubo na nokké. Porinam science lo poila ma bidubo. Lédí do tu sa no graduation do mi lato bong. BA mo dé mi pé tiniali tas khelina pé aiyé. Édém bigek ko na. Odo ngolum okai porai dodo. College lo porai dodo, ngolukké tu appi ko, bíro, bíro manga. Odo kídíko ngolukké babuké mane okai lo business lo ajjo ko luksan nana. Babu business problem kang. Thikai dagai. Odokké aro luksan na. এটা সময় আহিছিলে, bí mane potrika apong kota sugela. Édémpé sin ngolum porai ka. Acha. Ngo mess bhara bipé sini. Édémpé kolen gela pak bidungai. Acha, mane babuké obostha ngai mane. Édémpé ekdom ngolukké eta সময়ত édémpé ikang. Obostha no solak, ono otono solak bundopé, édé gandém moka kuna. Ngo édé buluké relate dungkuna. Mane ngo édé momangai, ngo lédípé mokaku. Kintu odok mane asin dé sé ngokké arabé dutil dungatun. Mane o buluk, ba buluk manam dé mi bilato ma. Mane doctor pé porai li tagai porai. So do gandém ajjoko tatpola pé je oké lonam mane irang onutap la monam gandém. Ai. Ar gandém so noga ajjoko. Atung adiyula buntung bunyula yedla dungkang manying. Atung adiyula buntung bunyula yedla dungkang manying. Ono tone ngom solage bundopé. Oko pé usa tone ngom angkeng beddopé. Mébo sagém géladung, sima sima lango duradung. Mébo sagém géladung, sima sima lango duradung. Silo lomang tolomang, bíkéré bíré siyéné yowa. Silo lomang tolomang, bíkéré bíré siyéné yowa. Odokké ngo gan likhi bomdubo. Odokké ngo kobita agot do bang likhi dé. Odokké odémpé ajon arum no ngo mogo dungai gan likhi dé. Bulu odokké aipé mola, ngolu keijonman luposu gela, kai ngolu bom cassette kop kaile, édém business, ngolu business bela alai. Cassette dém aipé molai. Ai mílo hit mílo bé cassette dekko komílo ngoluké poisa bele nyeko. Plus ngoluké kai amin dé pak gíya. Émna ngolu jusot ekdom mane ngolu atmosohayok gut ko khulito. Acha. Gut khulila aro loan lato. Loan langgela, ngolu age pise okko idea hin kama je, kapé cassette idon, kapé studio lo okkai don. Gan dém ngo likhitak baru. Duitang ko ngo Toru bai mo okkai gela, bím pé momo pamna ngolu okkai ga, odo kunu solil dubo. Ekdom atmobiswas dé dubo na mane. Ngo moyerum ba, ngo mojorum, ngolu gan kili hidru ipé. Cassette dé hidiyépé aru poisa ako ekdom okkomsin mísumai ngolu. Ekdom mane loan dém pura ghosaghos apai latakbong. Aru kotili, Guwahati dukpopona dém mane, kaila sabla dona abo. Kintu ngom, bí dé ngom mo, mane motinsula bulu ika. Loan dém latong. Loan dém langgela, gutei okai dém ikana. Bulu tu ngokku diko hin kinma. Ngo démpé gan ké ajari mokinna. Bulu tu démpé hin mokinma. Bulu kintu ekdom ngom aipé mana, oroké bulu gan tallu ne ba, music line dé, démpé, okai ne, bulu priyo aru music dé. Oroké, ngo cassette dém jino ngolito, otokar kediko hin aima pin mangai, cassette dém tani, orok, gan ké lidém aipé mangadungai. Kintu kapikana, cassette dém ngo marketing kintomang. Aru poisa dé puri parak ngo ako ikima pé, kinma pama bina tu, poisa sin asura gíkang. Orok, market dém sin ikido, soppa aja kuin paran tokumang poisa. Mane luksan e kaun na? Luksan ekdom luksan. Ngokké, aru pé, age personal pé, nanam kuli dém tu bilaru tokumang. Ele loan tani to ako bulum, সম্পাদক সভাপতি dém okai duda, dhori duda. Bulu ako ngom ejun dung. Acha. Ngo orok okolok pai kun. Mane piru mala. Amna ngo eta সময়ত dukpak supé baidyo holu ta mane. Duk mane. Ngo bichar émdo, ba, ngo meeting émna gokdo. Ngo kintu upai nai. Tani ngom mane ngerge kang mane, aima mengge kang mane. Gutei ami kinap katu. Ngok lega ngo kiang nana. Ede amme phosi dung nana. To ngom mane bulu ere kole program no gígom, bí kai unlucky dak bung gogyok. Bí kai mule, gímule Podom sir nolukku luksan ja. Obosse keibabaru édémpé hin ikasin da mane. Program ngo inam kuli dé ngo okole gídakson, oddei mane okai, program dé mane Podom sir mane bifol hoi jai mane. Orokké, tapi ebon ngo ani sudak gona. Mane ngo life okai dém kai mula. Ngokké down e asile, down e asile. Luksan, sobote luksan. Down e, orokké tu, kone okai dé tu dungai. Aipé manam. Aram sin taiye. Eta homoi kolo Chandra kai bí manam lagang sin aipé depression o bhugikang. Je modir mola, édémpé gan sin lenkang. Je ajona no, orokké noming toyang kolo, édé gan kele dé, pura jonopriyo gan kele dé, bulum, sé modir moigom sin édé gan kele dé nok gan kele tallar ura. So, édé gan kele dé kablingkan? Édé bulu tu aru agom, teneke manam dé tu, dekkui dungai. Orokké, appu dé ngom mapagel, mane manam korong lum pamang awon. Pamang. Ngom tu, appu dé ngom, aipé marak ako bulung mapagdakku. Édé morinam gan kele achu ko taye. Nok juntu, asin dok doidém gan pé mokaku. Ajona no, nomung toyang kolo. So, nomung toyang kolo gan dé mopola. Édé bulu aipé jonopriyo na gan. Édé ki eta homoi kolo Chandra kai mapé kangkin dungai. So, ajo ko. Nomung toyang kolo, kaleng siang kolo, aire kap goring godoyum dengam. Oi nom toyang kolo, kaleng siang kolo, mixer jin re jin doyum desem. Kapila aya sepeman, kapila lengkan sukuman, lukuka. Aru ako dung ajona. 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 Ajona no sijon turjon pé. Edilong payene. Manamano turjon ajon pé. Edilo keraso duyane. Édé modurnam ganu kele dé silo Chandra kai mé. Eta homoi kolokké sthanako bilangko. No, édé Chandra kai gan nita mokana? Jodi édé sonnam. Prothom cassette dé, 2004. 2004 dokké. Almost mane silo 16 bosor nok musical journey. Silo Chandra kai bí music journey dém kamílo, modir dokké bí, Juntu Mé:dínam gan ko, borok pisot do no acoustic field, miri ut lédulo. Miro migom kaibí lédulo, miri experiment ikako. Odok lédudo folk fusion émna bai Pegu buluk lédulo, supak gomuk indung. Odok recently, Rupali baiké lédulo, Adi, Mising, Apatani, Tagin, gutei unity légang. Unity légang, mashup for unity. Na, nolu momanna tani mépomola dung, aipé supak édé bulu jonopriyo lain dung. Ma aru ibi paye. Élé, ngolum airupé ayangém bulu séglík dung. So, aru ajjoko duda, bulum mane, édém ibi mílo bulu mépoye, ngosin mépoye. Na. Aru upore ngoluké dung, aké gan sin dung, ngokké release pénam sé lockdown sokki ajjoko sémpé tomil dung, ngokké anu gan sin release péna dung. Aru ngoluk gomuk dé tu dungai. Aru ké, séko sin édém ménip lagi mang ki ngo anu gan momapé, akkong kídídém ba mesabong kídídém motil dung, appíngé motil dung. Appíngé mitil dung, ajjoko toyapo. Silok interview so mainly ngo Chandra kaiké juntu struggle life, bí kapé dolung lokké gílenna babuké ménam dém ilamangom sin, ag ménam sém mi ipé émna juntu music ager sém itila dung, supak lopé, TV lo kaparung. Aipé ngo as a Mising péna, ag gourob sudak ngolukké singer émpé TV lo lendung, telecast idung, news channel. To aipé mépola, Chandra kaikolok sé doying kídídém tatlíngkang je bík struggle life dém okolokké ghat protighat ké ki silo Chandra kai bí sémpé nitom ager so gertíla dung, odokké silo méponam sém kalang aipé mépodak, odokké Chandra kai, gan ako, okoila, silok interview sém adaila. Appíngém ngo kumpasudung, sémpé ngolu Ronjo mosin aya dém bitil dulangka, sémpé appíngé sémpé ríksuka monsila nan mane platform ko ei Ronjo bí bidung. Gotike sémsin lagidak. Oke, sa appíngé aya pamnang ngol meliga sa. Oi Nitom. Oko, Oi Nitom. Oi Nitom ako mokula. Oi Nitom, nokké Oi Nitom ako mokula. Dapanam pa ségela no. Édé aru gíliman konang gíliman moim namam pa. Mépai kupé. Dapanam pa ségela no okolopé gídang. Dapanam pa ségela no okolopé gídang. Mobile dém bomgela no sékom lupoi sudang. Kindone no angkelang né asido among gatpaye. Tapat bupak bupak sulam dalek paye. Kindone no okum rui pata do gongom yupaye. Botane lal bímílo no bak daktul dupaye. Iya, aye. To ségolopé, Chandra kaiké silok sé angupé ilinam interview sé, asin di sajjoko kindenam sém kinto. Ma interview mane de, édém ngok kaipé. Interview mane pé, luposunam kona. Asin doying dém share nam kona. So, kapé katon nolu lubilang odokké Chandra kai, no sémpé airbinam laganga. Thank you, thank you. Lakora thank you. Ríksutulai durak, kintu silo finally sémpé tetbek sula. Yampope ngo mapal dudus ngo Chandra kai ma angupé sémpé luposugíta gamna. Asin sai mal dudopa, so, sé ngok ménam sém purtono. Nolu kapé katon, kapé tatton lubilang, odokké sé video so sokko adai. Saipé. Kayong kapinayangém ngom no bitona. Yumdang yumang manyi bol nomong kapaduna. Nomong mapaduna. Nomong kapaduna.